Bonjour et bienvenue à la botanique du cœur, cet espace où l'on prend soin de nos émotions comme d'un jardin, avec amour, patience et bienveillance. Je suis Julia, la jardinière du cœur, qui vous accompagne aujourd'hui dans un voyage pour libérer votre esprit de la culpabilité. Vous savez, cette plante vivace qui parfois pousse en nous de manière totalement incontrôlée et incontrôlable. La culpabilité est comme une plante qui se nourrit du passé pour critiquer nos actions présentes et futures. Imaginez-la dans votre jardin du cœur, peut-être comme une ronce, un lierre, une plante grimpante. Elle croît souvent sans que l'on ne s'en rende compte, se nourrissant des regrets, des « et si » et des remords. Elle a cette particularité de juger nos actions passées avec les connaissances et les conséquences que nous ne pouvions pas prévoir à l'époque. C'est un juge injuste qui use d'informations que nous n'avions pas quand nous avons pris nos décisions. C'était très important pour moi de vous rappeler ce fait, pour que vous ayez en mémoire, à chaque fois que votre culpabilité viendra pousser dans votre cœur, que la culpabilité est un juge injuste qui use d'informations que vous n'aviez pas lorsque vous avez pris vos décisions avec le cœur, avec vos ressources. Dans notre jardin du cœur, la culpabilité peut sembler légitime, mais elle est souvent déréglée. Elle ignore que dans le passé, nous avons agi avec les meilleures intentions et les connaissances que nous avions à ce moment-là. Alors bien sûr, si jamais vous avez agi avec malveillance et que vous avez volontairement fait quelque chose de mal à quelqu'un, en toute connaissance de cause de vos actions et de leurs répercussions, dans ce cas-là, ressentir de la culpabilité est normal. Et il sera bon de l'écouter et de vous demander ce que vous auriez pu faire d'autre. Mais si vous n'êtes pas du tout dans ce cas, si vous ressentez de la culpabilité pour des actions et des échecs que vous avez commis sans pouvoir savoir que cela se passerait ainsi, eh bien, cette culpabilité est déréglée. Car quand la culpabilité nous accable pour des choses que nous avons faites sans méchanceté, sans intention de nuire, eh bien, elle se place en position de jugement avec le recul, ce qui n'est pas équitable. Elle a le recul nécessaire pour connaître le futur alors que vous ne l'aviez pas. Bien sûr que si vous aviez su que ça allait se passer comme ça, vous n'auriez jamais eu la même réaction. Notre tâche d'aujourd'hui est de discuter avec cette partie de nous-mêmes, de lui montrer et de lui apprendre qu'elle juge avec des outils que nous n'avions pas. En reconnaissant cela, nous pouvons commencer à la déraciner doucement de notre jardin et à planter des petites pousses de culpabilité saine qui ne pousseront que si cela est nécessaire, que si nous commettons véritablement des actions néfastes, de méchanceté intentionnelle ou des erreurs volontaires. Dans ce cas-là, cette culpabilité sera utile. Maintenant, je vous invite à vous installer confortablement, si ce n'est pas déjà fait, là où rien ne peut vous déranger, car ce moment est pour vous, dans le secret de votre cœur. Fermez doucement les yeux ou fixez un point devant vous et concentrez-vous sur votre respiration. Inspirez profondément et expirez lentement.
Peu à peu, on va se connecter ensemble à votre corps, à votre cœur et à cette culpabilité peut-être déjà présente à l'intérieur de vous. À chaque respiration, relâchez votre corps peu à peu. Sentez-vous plus détendu, plus à l'aise. Laissez votre souffle faire son travail. L'air entre dans votre corps et détend chaque petite cellule. Puis il repart en emmenant avec lui le stress et les tensions corporelles. Inspirez profondément et soufflez. Imaginez maintenant que vous marchez sur un chemin sinueux qui serpente dans une jolie forêt qui mène à votre jardin du cœur. Chaque petit pas que vous faites vous rapproche un peu plus d'une meilleure compréhension de vous-même, de vos émotions et de ce qu'il vit à l'intérieur de vous. Je vais maintenant compter lentement de 10 à 1. Et à chaque chiffre, sentez-vous glisser plus profondément dans un état de relaxation et d'ouverture. 10. À mesure que votre corps avance en imagination vers votre jardin du cœur, commence à se détendre, à se relâcher. 9. Laissez vos soucis du quotidien derrière vous à l'entrée de ce chemin. 8. Chaque respiration vous emmène plus loin dans votre jardin intérieur. 7. Vos pensées aussi deviennent plus légères. Elles vont et viennent et vous ne vous accrochez à aucune d'elles. Vous êtes de plus en plus léger. 6. Toutes les petites tensions restantes dans votre corps s'échappent peu à peu. 5. Vous vous sentez en paix avec vous-même dans cet instant précieux que vous vous offrez. Une reconnexion à votre corps, à votre cœur et à votre esprit. 4. Chaque inspiration nourrit votre cœur de tranquillité. 3. Vous êtes presque à l'entrée de votre jardin. 2. Vous vous sentez en sécurité, prêt pour ce voyage. 1. Vous êtes maintenant dans votre jardin du cœur, ouvert à la guérison et à la compréhension de votre culpabilité. Dans votre jardin du cœur, ce lieu de paix et de sérénité où coexistent vos pensées, vos émotions et vos souvenirs. Chaque élément de ce jardin
représente une partie de vous. Et aujourd'hui, nous allons aller à la rencontre d'une plante particulière, la culpabilité. Souvent cachée dans l'ombre d'un arbre ou d'un buisson, elle se nourrit de vos doutes et de vos peurs. Elle peut sembler imposante, avec ses racines profondément ancrées dans la terre. Vous pouvez même sentir son poids sur vos épaules. Mais rappelez-vous que vous êtes ici pour apprendre et comprendre mutuellement. Vous avez à découvrir. Je serai là avec vous à chaque étape et je vous aiderai à naviguer à travers ce sentiment complexe, en rappelant que vous n'êtes pas seul dans cette quête de libération. Aujourd'hui, nous n'allons pas affronter la culpabilité, mais plutôt l'écouter, la comprendre et lui délivrer des vérités qu'elle ne possède pas encore. Alors, imaginez que vous vous approchez de la zone où pousse votre culpabilité dans votre jardin du cœur. Peut-être est-elle entourée d'orties ou cachée derrière des fleurs fanées. Peut-être qu'elle prend déjà beaucoup de place dans votre jardin du cœur. Vous remarquez qu'elle a une couleur sombre. Elle absorbe la lumière autour d'elle. Mais vous êtes ici pour apporter la lumière. Vous êtes ici pour éclairer les zones d'ombre avec de la compréhension et de la compassion. Alors approchez-vous doucement de votre plante de la culpabilité. Observez-la. Vous pourriez ressentir une certaine réticence, peut-être même de la peur. C'est normal. Prenez un moment pour lui parler. Dites-lui: je sais que tu juges mes actions passées avec des connaissances que je n'avais pas à l'époque. Alors aide-moi à comprendre ce que tu essaies de me dire. Demandez à votre culpabilité d'entendre qu'elle a des connaissances différentes de vous. Et rappelez-lui quelles étaient vos intentions lorsque vous avez fait l'action qu'elle critique aujourd'hui. En expliquant cela à votre culpabilité, vous ouvrez un dialogue nécessaire pour dénouer les liens que la culpabilité a tissés autour de vous. Restez dans cet espace de dialogue et ressentez chaque émotion qui monte. La culpabilité est rarement seule à pousser en nous. Et c'est un peu comme si elle cherchait à protéger les autres émotions autour d'elle. La
tristesse, le regret, peut-être même la colère. La culpabilité se voit parfois comme une sauveuse héroïque qui a pour mission de vous aider à ne pas refaire les mêmes erreurs. Alors elle analyse, observe tout ce qui aurait pu être fait différemment et elle protège toutes les émotions qui ont aussi émergé de vos actes. Laissez ces émotions couler comme une rivière à travers votre jardin. Elles sont là pour être ressenties, pas pour être retenues. Imaginez cette rivière couler à vos pieds et cette eau arroser les autres parties de votre jardin, apportant de la vie et de la transformation. La culpabilité, comme toutes nos émotions, a un rôle à jouer. Elle nous rappelle nos valeurs, nos limites et nos aspirations. Dans notre jardin du cœur, cette plante avec ses racines profondes et parfois des branches étouffantes symbolise toutes les fois où vous vous êtes senti coupable pour des actions, des décisions passées ou même des échecs. Mais aujourd'hui, nous allons rencontrer ce juge intérieur et apprendre à le voir différemment. Lorsque la culpabilité devient envahissante dans votre jardin du cœur, elle nous empêche de voir la réalité telle qu'elle est. Rappelez-vous, la culpabilité juge le passé avec les yeux du présent. Elle ne tient pas compte du contexte, des connaissances et des sentiments que vous aviez au moment de vos actions. Alors, mettez votre tablier de jardinier du cœur, prenez votre boîte à outils. Votre rôle n'est pas seulement de cultiver les belles fleurs de ce jardin. Votre rôle de jardinier du cœur, c'est aussi de prendre soin des plantes difficiles, comme la culpabilité. Approchez-vous de cette plante avec compassion et volonté de comprendre et d'expliquer. Parfois, en désherbant, en taillant, nous découvrons que ce que nous pensions être une mauvaise herbe est en fait une plante nécessaire à l'équilibre de notre jardin. En laissant retomber au sol ce que nous avons coupé, cela se transforme en compost et en énergie pour la terre de notre jardin. En taillant nos émotions, nous les aidons à repartir dans la bonne direction. Et parfois, en arrachant une plante, nous l'aidons à renaître de plus belle.
Alors, avec délicatesse, commencez à déraciner votre culpabilité. Et chaque racine que vous touchez représente une expérience passée où vous avez ressenti de la culpabilité. En les retirant, vous ne niez pas ce qui s'est passé, mais vous choisissez de ne pas laisser ces expériences contrôler votre présent et votre futur. Et surtout, abîmer votre esprit de pensées douloureuses et inutiles. À chaque racine que vous arrachez, vous remerciez de sa présence et du message qu'elle vous a délivré. Vous engagez un dialogue avec votre culpabilité. Demandez-lui ce qu'elle essaie de vous enseigner ou ce qu'elle essaie de protéger. Souvent, la culpabilité veut nous éviter de répéter des erreurs ou de blesser les autres. Mais elle doit aussi apprendre à vous faire confiance, à reconnaître que vous avez grandi et appris de vos expériences et qu'il ne sert à rien d'envahir tout votre jardin du cœur pour vous rappeler sans cesse vos erreurs et les souvenirs douloureux de vos échecs et de vos blessures. En retirant les racines de la culpabilité inutile, imaginez que lorsque vous les déposez sur la terre, vous les transformez en compost pour d'autres parties de votre jardin. Quoi que vous fassiez, rassurez-vous, votre culpabilité restera toujours bien vivante dans votre jardin du cœur. Aujourd'hui, le fait d'arracher quelques racines n'empêchera jamais votre culpabilité de pousser quand vous en aurez besoin. Mais cela aide votre culpabilité à pousser dans le bon sens. Cette transformation symbolise votre capacité à prendre des expériences douloureuses et à les convertir en une forme de sagesse et d'acceptation. Rappelez à votre culpabilité que vous avez fait de votre mieux avec toutes les informations dont vous disposiez. Dans la vie, nous sommes toujours obligés de faire des choix. Des choix en fonction de notre énergie, de notre vécu, de notre savoir, de nos outils, de notre force. Et surtout des choix en fonction du présent. Car au moment où nous faisons un choix, nous ne connaissons pas le futur. Nous ne pouvons que l'imaginer. Et si malheureusement un futur négatif arrive, notre culpabilité pourrait avoir tendance à pousser et à nous dire « Tu vois, tu aurais pu faire autrement ». Et c'est là votre devoir de lui rappeler que nous ne connaissons pas le futur au moment où nous prenons nos choix. Demandez à votre culpabilité de se connecter à cette vérité et d'avoir l'humilité de vous laisser tranquille,
quand ce n'est pas de votre faute, que vous n'aviez pas de mauvaises intentions et que vous avez simplement fait de votre mieux. Vous avez fait de votre mieux et aidez votre culpabilité à entendre ça, à entendre que vous n'avez pas les ressources pour deviner le futur et prendre des choix en conséquence. Vous faites avec vos ressources et vos connaissances. Et si votre culpabilité doit juger quelque chose, c'est seulement votre intention à partir de vos connaissances et de l'instant présent. Alors, continuez de retirer une à une les racines de la culpabilité qui ne vous sont plus utiles. Remerciez chaque racine des informations qu'elle a apportées. Assurez à votre culpabilité que vous avez bien entendu le message. Que si la situation se représente, alors vous tiendrez compte de ses conseils. Mais qu'en attendant, il ne sert à rien de noircir votre cœur avec des regrets, des remords et ce sentiment de culpabilité. Pour avancer dans votre vie, vous avez besoin de jardiner votre cœur et de nettoyer peu à peu toute la culpabilité inutile de votre jardin du cœur. Alors que vous avez peut-être encore les mains dans la terre, en train d'arracher une à une les racines de la culpabilité, il est temps de renforcer votre confiance et de réajuster la perception de votre culpabilité. Elle ne doit plus être un fardeau, mais au contraire un guide bienveillant qui vous aide à grandir. Répétez après moi, comme des graines que l'on sème dans votre esprit, ces affirmations positives. Laissez simplement les mots résonner en vous et imaginez que des petites graines nouvelles se plantent dans votre jardin du cœur. Je reconnais que la culpabilité est une partie de moi, mais elle ne me définit pas. La culpabilité est une partie de moi, mais elle ne me définit pas. Je choisis d'apprendre de mes erreurs passées sans me laisser submerger par la culpabilité. Je choisis d'apprendre de mes erreurs passées sans me laisser submerger par la culpabilité. Ma valeur ne dépend pas de mes erreurs passées, mais de la sagesse que j'en ai tirée. Ma valeur ne dépend pas de mes erreurs passées, mais de la sagesse
que j'en ai tiré. Je mérite le pardon et la compréhension, à commencer par le pardon que je m'offre à moi-même. Je mérite le pardon que je m'offre à moi-même. Chaque jour, je grandis, j'apprends de mes erreurs et j'avance. Chaque jour, je grandis et je deviens en quelque sorte une meilleure version de moi-même. Je me libère des chaînes de la culpabilité inutile et j'accueille la paix intérieure. Je me libère des chaînes de la culpabilité inutile et j'accueille la paix intérieure. Je suis capable de voir la différence entre la culpabilité utile et celle qui me retient. Je suis capable de faire la différence entre la culpabilité utile et celle qui me retient. Je m'autorise à vivre pleinement sans être entravée par le poids de la culpabilité. Je me permets de vivre pleinement sans être entravée par le poids de la culpabilité. J'ai tiré les leçons de mes échecs, alors ma culpabilité n'a plus aucune raison d'être. J'ai tiré les leçons de mes échecs, alors je libère ma culpabilité. Je suis digne d'amour et de respect, indépendamment de mes actions passées. Je suis digne d'amour et de respect, indépendamment de mes actions du passé. Peu à peu, dans votre jardin du cœur, à côté de votre culpabilité, vous allez venir semer et arroser des graines de paix intérieure et de confiance pour soutenir votre culpabilité et l'aider à être plus utile. Peut-être que de planter à côté d'elle de la paix intérieure et de la confiance en l'avenir l'aidera à voir qu'elle n'a pas à être une justicière qui sans cesse flagelle votre esprit de remontrance et de rappel. Montrez à votre culpabilité que vous vous libérez de la perfection en acceptant votre nature humaine. Faire des erreurs est naturel et vos valeurs vous guident à chaque instant bien mieux que votre culpabilité pour suivre le chemin de votre cœur et ne plus commettre les mêmes erreurs.
Montrez à votre culpabilité toutes les valeurs qui soutiennent vos prises de décision, toutes les belles intentions qui poussent à l'intérieur de vous. Montrez à la culpabilité de votre jardin du cœur la belle personne que vous êtes et voyez sa réaction. Voyez comme peu à peu, elle se met à vous faire confiance et qu'elle entrevoit que vous n'êtes pas que vos erreurs, que vos échecs. Une belle lumière douce et apaisante descend du ciel et se met à envelopper votre jardin du cœur. Cette lumière symbolise l'énergie positive et la confiance en vous. Elle nourrit chaque coin de votre jardin, le rendant plus fort et plus résilient. Elle nourrit les petites pousses restantes de culpabilité en les faisant sortir de l'ombre, en les remettant à leur place, à leur juste place. Visualisez cette lumière qui apaise, qui calme, qui répare. À chaque respiration, vous aussi vous sentez que cette lumière vous enveloppe d'une énergie positive, douce et agréable. Vous sentez que la lumière touche votre tête et vient renforcer en vous votre confiance. Elle apaise vos pensées de culpabilité qui, peu à peu, se dissipent. Et la lumière continue son chemin. Elle vient nettoyer tout votre corps des derniers restes de culpabilité inutile. Les racines de la culpabilité sont parfois tellement profondes qu'elles envahissent tout notre corps. Alors, pour que cette libération soit totale, laissons la lumière envahir peu à peu et nettoyer, soigner, réparer. Même si ce n'est pas forcément son but, la culpabilité peut nous faire mal. Elle peut nous blesser jusque dans notre corps. Alors laissons cette lumière apaisante réparer chaque partie de nous en passant de la tête pour libérer nos pensées, chaque recoin de notre esprit, en desserrant notre mâchoire, en libérant nos cervicales de tous les petits blocages créés par la culpabilité. Notre cou devient souple. Nous pouvons nous remettre à penser droit et fluide.
apaise, le poids sur nos épaules qui deviennent légères, notre dos qui se redresse fièrement, chaque petite partie de notre colonne vertébrale grandit, comme libérée, retirée d'un poids, celui de la culpabilité inutile. Et la lumière continue son chemin. Elle apaise et nettoie chaque partie de votre torse, de votre ventre, de votre bassin. Elle illumine particulièrement votre plexus solaire d'une belle confiance et d'une belle estime de vous-même. Elle rallume en vous ce qui avait été peu à peu éteint par la culpabilité. Laissez la lumière continuer son chemin, venir réparer votre bassin, vos fesses, vos cuisses et vos jambes qui portent, qui vous portent chaque jour, qui vous font avancer au travers des difficultés et du poids de la vie. Cette lumière vous apporte de la force et du courage jusque dans vos pieds. Et de vos pieds, vous voyez sortir des racines lumineuses. Vous ancrez dans la terre de votre jardin du cœur, profondément ancré dans la terre de votre jardin du cœur. Les racines de vos pieds croisent les racines de votre culpabilité. Elles se connectent à elles et les illuminent elles aussi, les nettoient, les apaisent. Et comme par magie, toute la culpabilité restante inutile est dissoute dans la lumière. Vous vous sentez léger, apaisé et connecté. Vous êtes profondément connecté à vos valeurs, au plus profond de votre cœur, sous la terre. Vos valeurs sont là. Et d'ailleurs, dans votre jardin du cœur, il existe un endroit spécial où vos valeurs profondes sont enracinées. Ces valeurs sont le fondement de qui vous êtes. Elles guident vos actions et vos décisions. Là, au cœur de votre jardin, se trouve un puits ancien, symbole de votre sagesse intérieure et de vos convictions les plus profondes. Visualisez-vous en train de vous approcher de ce puits avec ces jolies petites pierres. C'est un lieu sacré qui a été construit il y a très longtemps. Il est entouré de jolies fleurs et d'arbres robustes. Et je viens nourrir votre jardin du cœur
Visualisez-vous poser vos mains sur le puits, sentir la fraîcheur des pierres et regarder dans le puits. Vous voyez l'eau claire reflétant vos valeurs les plus chères, l'amour, la compassion peut-être, la justice ou toute autre valeur qui résonne en vous. Chaque personne possède dans ce puits des valeurs qui lui sont propres. Alors que vous contemplez ce puits, invitez votre culpabilité à se joindre à vous. Dans ce moment de calme, faites comprendre à votre culpabilité que vous pouvez faire confiance à vos valeurs pour vous guider. Elles sont votre boussole, vous menant vers des actions justes et équilibrées. À chaque inspiration, ressentez comme vous absorbez l'essence de ces valeurs à partir du puits. Vous pouvez toucher l'eau, connecter à elle, et vous sentez bien que ces valeurs sont partout où vous marchez dans le jardin. Elles montent à travers vos pieds, s'infiltrent dans chaque fibre de votre être, renforçant votre confiance en vous-même et en vos choix. Sentez comment elles apaisent et rassurent votre culpabilité. Vos valeurs lui montrent qu'elle n'a pas besoin de vous accabler, car vous êtes guidé par une sagesse intérieure profonde. À partir de maintenant, vous faites confiance à vos valeurs pour vous guider dans vos choix et vos actions. Vos valeurs sont la lumière qui éclaire votre chemin et dissipe les ombres de la culpabilité. Vous êtes en harmonie avec vos valeurs et cela vous donne la force de surmonter tous les défis. Et maintenant que vous vous sentez libéré de votre culpabilité et bien ancré dans la terre de vos valeurs, vous allez pouvoir revenir à votre quotidien ordinaire, peu à peu renouer avec l'instant présent et repartir avec force dans votre vie quotidienne, totalement libéré du poids de la culpabilité inutile. Commencez tout doucement à reconnecter avec votre corps. Commencez à bouger votre dos, vos mains, vos pieds, comme si vous vous réveilliez après une longue sieste régénératrice. Reconnectez-vous à votre souffle, à votre respiration. Inspirez une belle inspiration, remplissez votre corps d'air frais. Dénouez vos épaules, bougez votre tête.
Étirez-vous peut-être et sentez ce calme en vous. Sentez cet apaisement. Vous vous êtes un peu libéré de votre culpabilité. J'espère entièrement, mais si ce n'est pas le cas, vous savez ce qu'il vous reste à faire. En étant votre propre jardinier du cœur, pas à pas, vous réglez vos émotions, vous les cultivez pour les aider à pousser dans le bon sens. Vous les écoutez, vous les observez, vous écoutez leurs messages et vous en tenez compte. Plus vous reproduirez cette séance, plus vous en ressentirez les bienfaits. Je vous laisse me dire en commentaire comment vous vous sentez maintenant. Et quelles sont les valeurs qui vous portent, sur lesquelles vous allez pouvoir continuer d'avancer avec la certitude que chacun de vos choix seront faits avec le cœur, en tenant compte de vos limites, de vos possibilités. Et ainsi, si des échecs surviennent, si des erreurs se reproduisent, vous pourrez dire à votre culpabilité qu'elle n'a pas son mot à dire car nous ne connaissons pas le futur. Nous prenons nos décisions à l'instant présent avec nos possibles. Se respecter, c'est respecter qu'on ne peut pas tout savoir, tout anticiper, tout connaître. Alors apprenez à votre culpabilité à ne plus vous reprocher des choses que vous ne pouviez pas savoir. Et déjà, vous vous sentirez extrêmement plus libéré. Je vous dis à très bientôt pour continuer de prendre soin de vos émotions et j'ai hâte de vous lire en commentaire parce que la culpabilité est une émotion dont j'aime beaucoup prendre soin. Car tout comme vous, à l'intérieur de moi, ma culpabilité est très fertile et je suis obligée inlassablement, régulièrement, d'aller la tailler et de l'aider à pousser dans le bon sens. Si vous avez envie d'aller plus loin pour continuer de prendre soin de vos émotions, je vous invite à découvrir mes 2 box qui ont entièrement fait peau neuve. Ma box Jardinier du cœur vous guide pendant 21 jours pour apaiser vos émotions en apprenant la méditation et ma Zen Box vous aide à cultiver un bel équilibre émotionnel sur un programme de 21 jours avec l'hypnose. Vous trouverez tous les liens en description. Et n'oubliez pas qu'il y a des playlists sur la chaîne de la Botanique du Cœur dans lesquelles je range tous mes podcasts par thème pour vous faciliter la vie et pouvoir trouver tout ce qu'il vous faut pour prendre soin de vous et de vos émotions. À bientôt, Jardinier du Cœur.